Rimchaksoa ripengrang, World War I, na·simangba knaengen, ian July-ni 28, 1914 bilsirango a·bachengaha. World War I dakgrikaniko skangode World War I inemina aganjachim, indiba The Great War, The Global War ineminasa aganachim. Maina ia a·gilsako, ia World War I-o dakgrika gita, bilsi 50-rangna batpilgenchim ong·oba, changchadai dakgriktaijawaha inemina chanchiani dongachim. Indiba 1939 bilsio mangmangan, bilsi 20-rang bato mangmangan, changsatai World War II ong·taiaha inemina an·ching nikna gita man·gen. World War I, ian saksa student, bilsi 18 ong·gipa saksa student-ni Ferdinand Francesco, Austria Hungary-ni Francesco uani a·sel ong·aha ineba aganani gnang ripengrang. World War-ni gimin niatgenchim ong·ode group ge·gni dake dongachim. Central Power aro Allied Power. Central Power group-ora Germany, Austria Hungary, Ottoman Empire aro Bulgaria dongachim. Uandake Allied Power-ora France, Italy, Japan, Russia, Great Britain, USA dongachim. Eastern Europe-ni adita a·song, jekai Serbia, Bosnia, Romania, Bulgaria, ia a·songrangkon Balkan countries ineba aganachim. 1878 bilsirango Russia Empire aro Ottoman Empire dakgrikaha. Balkan country-ko Ottoman Empire-ni jakgitele ong·atna ine ia dakgrikaniko dakaha. 1878 bilsirango Treaty of Berlin-ko sign ka·aha chong·motan Austria Hungary a·songna Bosnia Herzegovina region-ko administer ka·na gita, sason ka·na gita on·aha. Indiba Ottoman Empire-ni bakan ong·aigen, badia a·songni bak ong·gen, uade Ottoman Empire-ni a·songni bakan ong·kuaigen. Indiba 1908 bilsio Austro Hungary Bosnia Herzegovina-ko annex ka·aha chong·motan chadrapaha. Bilsi 400-rangna kingking Bosnia a·song Ottoman Empire-ni ning·o sason ka·ako man·engachim. Indiba jakgitel ong·ani palde changsatai Austria Hungary a·songni jakchi sason ka·anikosa man·taiengachim. Unigimin Bosnia a·songo dongenggipa manderang bilongen ka·o nangengachim. Uandake Bosnia a·song gital revolutionary movement-ko a·bachengataha, jekon Young Bosnia ine mingachim. Ia Young Bosnia ingipa group-ara ge·sa student-rangni group ong·achim, jekon Serbia a·songba dakchakaniko on·engachim. Uamangni miksonganiara ia Bosnia a·songko gipin a·songni jakchi sason ka·enganiko jakgitel ong·atna miksonganian ong·achim. 1914 bilsini June-ni 28 tariko Austria Hungary-ni Princess Ferdinand an·tangni jikgipa Sophie baksa Bosnia-ni annex territory-ko nina re·angengachim. Sakdok Bosnian revolutionary plan ka·aha Ferdinand-ko so·otna gita. Pringni 10 bajimango gario re·angmitingo saksa revolutionary jekon Čabrinović mingachim Princess Ferdinand-ni gariko boma galdapaha. Indiba boma gario nangenba ramani side-osa bretaha aro Princess Ferdinand jokaha. Indiba sak 20 mangde mata bu·ako man·aha aro uamangko hospital-ona sana bananiko dakna rimangaha. Indake Princess Ferdinand aro uni jikgipa je biaponan miksonge re·angengachim ua biapona re·angja. Indiba je manderangan boma gopretanio sakgnako man·engachim aro hospital-o donaniko sana bananiko man·engachim ua manderangko ninasa re·angskaha. Indake uamang hospital-china re·angmitingo rama re·setaha. Rama re·setani gimin bek ka·pile re·na amora bilsi 18 ong·gipa saksa student Gavrilo Princip minggipa Ferdinand aro uni jikgipa Sophie-ko goaha. Austria Hungary-ni Princess Ferdinand aro uni jikgipa Sophie-ko goani a·sel Austria Hungary-ni raja ka·o nangaha. Uandake ua Serbia a·songko dakgrikna chadrapaha. Unigimin Serbia a·songko Austria Hungary-ni dakgrikaniko chadrapaniko nikemin Russia a·songba Serbia a·songna chakpae Russia a·songba dakgrikna gita a·bachengaha. Russia a·songni Serbia a·songna dakchakaniko nike Germany-ba Austro Hungary a·songna dakchakna a·bachengaha. Uandake German a·songni Austria Hungary a·songna dakchakani gimin France a·songba Serbia aro Russia a·songna dakchakna a·bachengaha. Skangonin bobil ong·e dongenggipa Ottoman Empire-ba Austria Hungary-na dakchakna ine Russia baksa dakgrikna gita a·bachengaha. Uni ja·mano United Kingdom-ba Russia a·songna dakchakna ia dakgrikanio bakko ra·aha, maina Russia, France aro Britain iamangara alliance treaty-chim, jekon Triple Entente ineba aganachim. Indake uamang a·song ge·sara a·song ge·sana chake, a·song ge·saba a·song ge·sana chake, uandake chakgrikrikemingna iamang dakgrikna gita a·bachengaha. Bilsi 1917 mango ia US aro Japan a·songba World War-o Britain-rangna chakpaenba World War dakgrikanio bakko ra·aha. Uandake je a·songrangan British-ni jakchi sason ka·ako man·engachim, je India a·songba ong·amo, uandake dingtang dingtang a·songrangkon British-rang sason ka·achim adita bilsirangnamo. Uandake je a·songrangan British-rangni jakchi sason ka·ako man·engachim, ua a·songrangba ia World War-o dakgrikna nangpaha inemung an·ching nikna gita man·gen ripengrang. World War ong·ani gimin agangenchimode ripengrang, World War ong·ani somoiora rajarangni jakchisa a·songrangkora sason ka·engachim, baditaba ge·erangsan dongachim. Democracy agangenchimode Prime Minister-chi sason ka·enggipa, President-chi sason ka·enggipa a·songrang bang·gijachim ua somoiode. Uni gimin ia rajarangde a·song ge·sani kosako a·song ge·sa man·dapna gita sika. Maina a·song ge·sa man·dapgenchimode ua a·songoniko uamangde sona ruparangko, mal matarangko an·tangtangni a·songona ra·bana gita, loot ka·e ra·bana gita uamangde chanchiani dongachim, miksongani dongachim. Uandake uamangde anga ia a·songko sason ka·na man·genchimode, ia a·songko anga dominate ka·na man·genchimodemo, an·tangni ning·o donatna man·genchimode, bilongen mikkim dongani ong·gen. Maina anga saksa raja ong·emingna, anga indita age a·songko anga sason ka·na gita man·enga. Angni area indakpon inditaona angni area dongachim, ia indakgipa famsonde bilongen mikkim gnang nikamo, mikkim gnang nikachim. Uandake bosturangko, mal matarangko uamangde ua a·songrangonikoba an·tangtangni a·songona loot ka·e ra·angachim. Uni gimin ia somoirangora, World War somoini ong·miting somoirangora rajarangni jakchisa a·songrangkoba sason ka·enggipa somoirangan bang·batachim inemung nikatna gita man·gen. Uni gimin ia World War ong·ani gimin agangenchimode ia indakgipa obostarangna sel ia World War-ara ong·na gita nangaha inemung an·ching nikna gita man·gen. Uni gimin ripengrang, ia video na·simang maiko ma·sitapaniko man·genchimode video-ko like ka·enba channel-ko subscribe ka·e donangna gualnabe ripengrang.